Na ddechrau o datganiad, sef bydd y carod yma'n cael ei recordio ar gyfer cyfnodion ac yn cael ei ddarlledu ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch. Reit, bore da. Croeso. So rwy'n eisiau datgan diddordeb bore yma? Ia, plis Ifor. Ar rhif 1, wain camddwr. Wain camddwr. Ia. Iawn, diolch yn iawn. So rwy'n arall? Diolch yn iawn. Mae Anwen efo'i llaw fyny. Da ni wedi rhaid yr ymddiheuriadau. Sori. Ar hyn o bryd, mae'r sgrin ma ddim yn chwarae ar yr iPad newydd yma. Dyna fo, reit, oce. Dwi'n gallu gweld pawb ymlaen. Oce, gai ymddiheuriadau swch dda? Dwi wedi derbyn ymddiheuriadau gan y cynghorydd Kim Jones, Mr Brian Angel a Mr Tim Jones. A os di Elwyn yn methu ymuno, Ac Elwyn, ie. Fel ymddiheuriad, ie, ond gawn ni weld. So, Na fo, ydy datrys y broblemau technegol. Iawn, diolch yn fawr. So, rhif 4. So, adroddiadau gan yr cyfarwyddwr cynllunio. Swch dda? Ie, diolch Ifor, mae'r cais... Sori, da ni eisiau mynd trwy'r cofnodion gyntaf. Sori. Sori, cefn trwy'r cyfnodion mis dwytha. Dechrau hefo tudalen rhif 3, swch dda. Rhif 4. Rhif 5. Tudalen 6. Tudalen 7. A tudalen 8. Na, yn byd yn codi. Iawn, mi symud ymlaen. Sori, Iwan, ie. Gai troi wan i adroddiadau gan y cyfarwyddwr cynllunio a rheolaeth y tir, please. Wtio cynnig fod yn gywir cyn ymlaen? Sori, gai cynnig... Na i gynnig fod yn gywir. Na fo. Dwi ar y spot, as yw'n dall bod y job ma'n digwydd bore yma. Ydyn nhw gynnau? O'n i am ddod i mewn, ond mae John di cyrraedd ato. Na fo. Na i eilio nhw tew. Diolch yn fawr. Ifor ysyn. Ifor dwi, ie. Ie, sori fo. Ma'n iawn. Oce. Edgar efo llaw i fyny hefyd. Pawb i ddangos, ie, please. Oce. Cynnig gyda. Na fo, oce. Rwan, gan i fynd at Jonathan, adroddiadau gan yr cyfarwyddwr cynllunio, os gwelwch dda. Diolch Cadeirydd. Dim ond un, fel ydych chi'n gweld, dim ond un cais sydd ger eich bron chi heddiw, oherwydd cais gan yr awdurdod ydy hwn, a mae Dafydd am dwys chi drwy'r manylion y cais. Cyn dechrau, mae John wedi datgan, felly ydy'n bosib symud John i'r stafell aros, ia. Rob, wyt ti'n gyda wneud hynna? Wel eio, na mi na Iwan, oce? Dyna fo. Iawn. Dwi'n gweld bod Elwyn yn ôl hefyd, fan. Na fo. Oce. Tag team wan Elwyn. Mae'n ddrwg gyda, dwi'n newydd hash o'r 4 isem cyntaf. Gewch chi tacluso pethau fyny wan. Dyn yn iawn? Ydy tad, gan ymlaen. Diolch i ti. Iawn, diolch yn fawr. Ti drafft yn ôl. Iawn. Na i rannu sgrin. Gobeithio bydd hwn yn gweithio. Pawb yn medru gweld y presentation? Iawn, okay. Eitem rhif 4.1, cais cynllunio
ar gyfer tynnu llwybr boardwalk bresennol ac alwynebu gyda'r wyneb agreg newydd yn wain camfwr dinas Mawddwy. Mae'r cais yn cael ei cyflwyno gan Sustainable Management Scheme Officer y Parc ar gyfer on behalf of Mr EH and SPW o Blaen Cywach Dinas Mawddwy. Dyma map lleoliad yr llwybr. Mae'n 'di cael ei leoli i'r gogledd o Glasgow a Cwm Cywarch a'r llwybr bresennol a'r slopes mynydd Waun Camfwr summit yn yr Argymhelliad a Glasgow. Fel dwi wedi sôn yn yr package o gwybodaeth, mae'r datblygiad wedi cael ei rannu mewn i 15 secsiwn wahanol. Dyma map sy'n dangos y wahanol adrannau o'r cais, secsiwn A lan i secsiwn O. Mae'r adrannau yn mesur rhwng 7 metr o hyd i 41 metr o hyd. A dyma lluniau o'r mynydd fel y mae ar hyn o bryd ar esiamplau o'r wahanol adrannau. Fel gallwch gweld, y pwrpas y cais cynllunio yw adfer yr adrannau yma o'r llwybr bresennol. David, ga i stopi ti yna am funud? Dwi'n newydd sylwi bod yna neges gan Joe yn cael traffarth clywed gyfieithu. Dwi'n siŵr os da ni'n gallu gwneud rhywbeth amdan hynna. David, fedri di jecio fi bod chdi yn yr iaith Gymraeg a dan yr interpretation ysgolion? Ie, Mynediad. Dwi'n meddwl dyna di'r broblem, dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio bod Joe gallu clywed y cyfieithydd yn uwch pryd dwi'n siarad rwan, gobeithio. I can, thank you. Thank you, Joe. Mynediad, sorry. Felly, David angen dod allan o'r share screen i weld interpretation. Beth drwy, stopio hwnna. O ie, na ni, diolch. Okay. Interpretation Cymraeg. Dewis Cymraeg yna chdi? Ie, iawn. Na fo, a dyn ddod hwnna weithio, ddod ar cyfieithu weithio o'n fel mae o fod i. Iawn, na i trial eto. Sorry. Iawn. Dyma lluniau sy'n dangos cyflwr y mynydd fel y mae, cyflwr y llwybr fel y mae ar hyn o bryd. Fel chi'n gallu gweld, mae'n eitha bogi, damp, a y boardwalks ddim yn really fit for purpose. Felly pwrpas yr cais yma yw jyst i adfer y llwybr gyda gwyneb agreg newydd yn yr 15 wahanol section. Dyma esiamplau o llwybrau arall sy'n dangos fatha sut bydd yr adrannau yma, rai o'r adrannau yma yn edrych ar ôl y gwaith cael ei gwblhau. Felly, yr asesiad, mae yna 2 prif polisi datblygu i'w ystyried, sef polisi datblygu rhif 2 a polisi datblygu rhif 6. Mae polisi datblygu rhif 2 yn sôn am effaith datblygiad ar y tirwedd ac ar law y polisi yma, mae'n bwysig nodi bod y gwaith yn cael ei cyflawni ar lwybr
lwybr bresennol. Felly does dim adrannau arall o'r mynydd yn cael ei effeithio. Mae 14 allan o'r 15 adrannau'n cael ei drosi i llwybr agreg newydd gan defnyddio deunydd lleol, deunydd sydd dros amser ac o bell ddim yn ymddangos fel bod e'n cael effaith negyddol ar y mynydd gan ei fod yn blendio mewn gyda'r tirwedd ac deunydd fydd ddim angen llawer o cynnal a chadw yn y dyfodol. Yn ogystal â hyn, mwyn lleihau'r effaith, mae'r ymgeisydd wedi nodi y bysau'n awyrgludio'r deunyddiau yr offer a'r peiriannedd ar gyfer y gwaith i'r safle. Polisi datblygu 6, mae hyn yn nodi bod angen ystyriaeth ar gyfer diogelu a gwella'r tirwedd, gwella bioamrywiaeth, diogelu bioamrywiaeth ac ar ymgylchedd hanesyddol ac yn bwysig cynaliadwyedd amgylcheddol. Fel y welwyd yn eich peciadau, mae'r ymgeisydd wedi cyflwyno construction a method statement sy'n datgan mesuriadau fydd yn sicrhau bod y tirwedd yn cael ei amddiffyn yn ystod yr adeilwaith y llwybr ac yn dilyn yr adeilwaith. Mae'r ymgeisydd hefyd wedi cyflwyno arolwg ecolefol sydd yn cynnwys nifer o mesuriadau allwn rhoi fel amod cynllunio i sicrhau bod yr bioamrywiaeth yn cael ei amddiffyn ac yn cael ei diogelu. Ac ar sail cynaliadwyedd amgylcheddol, fel dwi wedi sôn, mae'r llwybr yn cael adeiladu gyda gwyneb agreg newydd o chwareli lleol megis arfog a mynffordd er enghraifft. Polisïau arall bwysig i'w nodi yw polisi strategol E a polisi strategol L. Polisi strategol E yn uchelbwyntio pwysigrwydd o gynaladwyedd twristiaeth o fewn y parc a'r cydbwysedd rhwng amddiffyn natur, tirwedd, rinweddau unigryw y parc gan cydbwyso efo twristiaeth. Ar ran hyn, mae'r ymgeisydd wedi nodi mae'r pwrpas y newidiadau llwybr yw wneud yr gwella mwynhau y llwybr i'r cyhoedd, gwella hygyrchydd y llwybr fel bod pobl yn gallu mwynhau a deall natur y parc ond mewn modd sydd ddim yn cael effaith negyddol ar y mynydd. Mae hyn hefyd yn bwysig o ran polisi strategol L sy'n sôn am hygyrchedd a active travel a'r pwysigrwydd o hybu hwn o fewn y parc. A ni'n credu bod y llwybr newydd yma yn ffordd arbennig o wneud hyn, ond ffordd sy'n hygyrchus i pawb ond yn bwysig, fel dwi wedi nodi, sydd ddim yn cael effaith negyddol ar y mynydd ac ar y tirwedd. Felly, i gloi, pwrpas y gwaith yw i adfer y llwybr cerdded mwyn gwella hygyrchedd i bawb, ond mewn ffordd sydd ddim yn effeithio negyddol ar y parc cenedlaethol, ar y byd natur, ar bioamrywiaeth, ac sydd yn effeithio ar rinweddau arbennig unigryw y parc. Ac felly, ar sail hyn, yr argymhelliad yw ein bod yn cefnogi'r cais gyda amodau sy'n cymeradwyo'r cais gyda'r amodau perthnasol, felly terfyn amser yn cynlluniau dogfennau gan gynnwys y construction and method statement, mesuriadau a sonwyd yn yr adroddiad ecolegol a roi arwyddion dros dro ar y safle i wneud yn siŵr bod y cyhoedd yn aros ar y llwybr newydd. Diolch.
Gai ofyn pwy sy'n cadeirio wan. Nes i hand o drosodd i Elwyn, do? Os dwi'n dall? Mi gloes i'ch chi'n deud yna do. Iawn, Do, oce, Elwyn? nawn ni gael ar ymlaen felly. Diolch yn fawr Ifor. Reit, os y siaradwr ar hwn? Dwi'n meddwl bod nid o'r cyhoedd sy'n dod yn gysg. Na. Aelod Castell Diddordeb yndi. Wedyn, awn ni rwy'n siarad deu gair? Dwi'n gynnig neu wrthod? Sa rwy'n yn gynnig? Edgar? Cynnig bod ni'n mynd efo'r argymhelliad. Yeah. Diolch yn fawr. Louise? Yeah, I was going to propose, but I'm happy to second. Okay, Yeah. diolch yn fawr. Reit, awn ni sut i'r bleidlais felly. Oh, blimey. Dwi'n yn gwybod neb arall yn siarad. Mae Anwen Hughes eisiau siarad. O na, mae'r saith werdd i fyny. Anwen. Na, goes just yn cymeradwyo argymhelliad dwi. Reit, Cefnogi'r argymhelliad. Wedyn mae'n seithfed i fyny rwan. Pwy di BC Delyth Davies. Iawn. Edgar. Pawb sydd o blaid saith werdd, ia? Pawb o blaid, swn i'n gweld o fanna? Mae 14 wedi pleidleisio ar 14 o blaid. Iawn, diolch yn iawn. Sir John yn ei ôl oes? Ia, o'n i am wneud mae'r cynghorydd John Pugh yn y sefyll aras. Mae wedi cael... Mae'r ail yn mynd am hynny. Mae John yn ôl, Elwyn. Iawn, diolch yn fawr. O'n i mlaen felly i'r rhestr o achosion cydymffurfiaeth. Tudalen 48. Rwy'n eisiau chodi rhywbeth o fanna? Mae'na item cyn... Item 5, oes? Oes, mae'na item cyn y rhestr. Llwch bach, wedi gyrru hyn mlaen. Dydy yn dod. Item rhif 5. Adroddiad ardaloedd cadwraeth. Mae Elen yn gyflwyno hwn. Elen, ie, sori. Ie, diolch yn fawr iawn a bore da i chi gyd. Yn dilyn cyflwyno'r prosiect hwn i chi yn gweithgor mis Mehefin, dwi yma i ofyn am eich cymeradwyaeth o'r ddogfennau drafft gyda unrhyw newidiadau angenrheidiol i fod yn destun ymgynghoriad cyhoeddus 6 wythnos. Felly, jyst i nodi yn sydyn, all bod blwyddyn cyntaf prosiect yma a beth sydd wedi cael ei gyflwyno o flaen chi heddiw ydy 3 cyfres o ddogfennau sydd wedi rhannu trwy dolenni i chi. Yn gyntaf, mae'r ddogfen cyflwyno sydd yn gyffredinol yn cyflwyno polisi cynllunio, athroniaeth cadwraeth a chanllawiau cynllunio. Yn ail wedyn, mae'r gwerthusiad a chynlluniau rheolaeth penodol unigol ar gyfer 14 o ardaloedd cadwraeth y parc. Mae hein yn adnabod nodweddion o werth a gyda chynllun gweithredu ar gyfer gwarchod a gwella'r ardaloedd i'r dyfodol. Yn drydydd wedyn, mae'r ddogfen sy'n cynnwys canllawiau ar mesur a gwella effeithlonrwydd yn ei adeiladau traddodiadol a hanesyddol yr ardaloedd hyn. Nad oes gofyniad statudol i ymgynghori cyn dynodi neu adolygu ardaloedd cadwraeth, mae'n arfer da ymgynghori a pherchnogion iddo lleol a trigolion. Rydym eisoes wedi bod mewn ymgynghoriad a'r mwyafrif o'r cynghorau cymuned perthnasol yn ogystal â dosbarthu holiaduron i'r trigolion lleol trwy'r cynghorau cymuned yn ystod y gwaith ymchwil a drafftio cychwynnol o'r dogfennau hyn mwyn casglu'r gwybodaeth lleol a casglu gefnogaeth lle roedd yr ymateb yn gadarnhaol iawn. Po fwyaf yw'r cefnogaeth y cyhoedd i'r dynodiad, y mwyaf tebygol yw i bydd unrhyw gweithredoedd ar gyfer yr ardal yn cael ei weithredu'n gwirfoddol. Dwi'n deud hyn oherwydd bod awgrymiadau o fewn y cynlluniau rheolaeth i dynodi rhai ardaloedd gyda dynodiad erthygl 4. Mae hyn mwyn atal newid amrhiodol pellach trwy tynnu permitted development rights i ffwrdd oddi wrth pechnogion eiddo ac bod rhai cymunedau yn croesawu y fath dynodiad, gall y dynodiad cael ei ystyried yn rhywbeth negatif a cyfyngedig
ble pwrpas y prosiect ydy i ymfalchio a gwerthfawrogi'r ardaloedd gan ddatblygu cyfleon ar gyfer ei gwarchod a gwella. Felly, yn dilyn eich cymeradwyaeth, bydd y ddogfennau hyn yn destun ymgynghoriad cyhoeddus gyda'r camau nesaf yn cynnwys cyflwyno'r sylwadau ac newidiadau i chi o fewn gweithgor aelodau ar gyfer trafodaeth, cyn yna cyflwyno fersiynau terminol i chi yn y Pwyllgor Cynllunio a Mynediad dilynol. Diolch yn fawr. Iawn, diolch yn fawr am hwnna. Dwi wedi colli'r camera rwan. Dwi'm yn gweld neb os o'n i ar ymlaen. Ond dwi'm yn gweld pwy sy'n isio siarad de. Mi fydda i ddeitha chi os ydych chi eisiau Alwyn. Reit, oce. Sy'n fawr o byd yn bod, ond dwi'n I meddwl didn't catch that. Could you try again? Ia, dwi'm yn gweld dim byd. Iawn, Iwan, awn ni ymlaen, neu drio mynd o'n hyn. Os rwy'n eisiau siarad o fanna? Does neb efo llaw i fyny. Os rwy'n am gynnig, o'n i'n derbyn yr adroddiad? John wedi rhoi i law i fyny, felly cynnig mae John dwi'n cymryd. Iawn, se eilydd. Mae Tracy yn eilio. Iawn, diolch yn fawr. Y gelfed. Pawb yn cydweld? Os y pawb yn pleidleisio efo'r tic gwyrdd neu croes goch. Reit, dwi'n cael y llun yn ôl wan. Hwna di gario. Iawn. 13 di pleidleisio a 13 o blaid. Iawn, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i chi. Reit, dwi wedi cael y camera yn ôl. Awn ni ymlaen felly i'r rhywun nesaf, sef rhestr o achosion gydymffurfiaeth. Cychwyn dudalen 48. Se rwy'n eisiau codi beth ar y dudalen yma? 49. 50. 51. 52. Mr Cadeirydd. Mae anwain efo. Wen, ia. Y tudalen 52, prif 16, Hafod Wen, Harlech. Dwi wedi cael sawl un yn ffonio fi efo pryder. Maen nhw wedi gosod giat fawr ddu ar dop y mynedfa a dim yn cyd-fynd efo'r lleoliad yn amlwg. Yna dipyn yn pryderu beth sy'n digwydd wedi cael neu di angen caniatad cynllunio neu di mewn efo'r cais yn barod. Helo. Ie, y fi sy'n delio da'r cais cynllunio yna. O'n i wedi bod yn ymwybodol o'r gat trwy aelod o'r cyhoedd, a dyn ni wedi gofyn i nhw i roi'r gat fel rhan o'r cais cynllunio sydd yn cael ei ystyried ar hyn o bryd. Iawn, diolch. Mi ai nôl a deud wrth bobl. Diolch yn fawr chi. Iawn, diolch Anwen. Stelen 13. 14. 15. 16. 17. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. A 66. Law i fyny. Right, Louise? Yeah, sorry, Cadeirydd, you were whizzing through those and I was trying to get the right hand up. I don't know what that shaky one is. So, can we have a bit of an update on 41? You know, the dumping of mattresses and carpets in
Llanelltid. I remember it. It was absolutely appalling. A couple of years ago now, wasn't it? Before COVID. So can we have an update on that, please? Yeah, certainly. In relation to this, obviously NRW have already taken proceedings, and they're currently going through the court process, which has been fundamentally delayed for probably nearly a couple of years now. You'll note that it's been adjourned again, and it will be due February 2023 for the actual hearing. In relation to ourselves, obviously we're looking in terms of the planning aspect side of things, and we have served a planning contravention notice. We've had replies, and I'm currently liaising with our legal section in terms of those replies. There's a difficulty in here, is that the actual owner of the land has recently passed away at the beginning, I think, of the year. So that is obviously causing issues in terms of elements of being how we're able to proceed forward if we're looking at going forward and taking formal action. So that's why we're in discussion with our legal section to see what it is that we can sort of progress forward with that. Okay, thank you. Yeah, thanks. Iawn, diolch Louise. So rwy'n arall sy'n gofyn cwestiwn ar ryw dudalen yn fan'na? Os nad oes, a'n ymlaen i'r cytundebau adran 106 ar y gwybodaeth o fan hyn. Dalen 68. 69. Isiadau wedyn na phenderfynwyd arnynt ers tair wythnos ar 10 a mwy. Dalen 71. Rhyw gwestiwn yn fan'na? 72. 73. Mae Ifor efo law i fyny. Reit, Ifor, iawn. Ie, coedwig Penaran, Llanuwchlyn, adeiladu brons dros Rhyd yr Afon, Dyfrdwy. Be di'r problem yna? Isio gweithio yn yr afon ma nhw? I wneud abutments neu? Ar y dalen ti, Ifor? Ie, Penaran, Llanuwchlyn. Ie. Isio gweithio yn yr afon ma nhw, ie? Isio wneud abutments. Obviously, I'm not actually sort of aware of the full details of it. I would have to ask the case officer in relation to that. But obviously, they're actually waiting for the ecology response in relation to the application. So I don't know whether it's a case that there's issues within the water, out the water. So I mean, by all means, I can get a separate update to you in relation to that. Just sbio dyddiad o'n i, just cyn, o'r wythfed o mis Mawrth, ie. Just dyna pan ni'n gofyn, dyna beth yn slofi'r job lawr. Cos fydden nhw wedi methu mewn rhyw fis eto, wedi methu'r siawnt eto i weithio yn y dŵr. Yeah, in relation to sort of our ecological situation, I'm obviously aware that the actual post has been vacant, and so we have been using consultants, external consultants, to assist with our ecological responses for all the planning applications, and that is causing some delay in getting consultation responses back. So I'm guessing that it will be in relation to a delay with the consultants. No, okay, thank you. Would this give them grounds if they went to appeal? Would this be give them grounds for non-determination or delayed determination? Sorry, I didn't quite catch that. It was quite faint. Sorry, my connection is very poor today. If they went to appeal, would they have grounds for a slower determination because of the delayed time? They could apply. They could appeal for non-determination. But obviously, I think the delay with PEDU, that there's a long delay in relation to that too, with going for a non-determination appeal. But they do have a right to do that if they so wish. And that gives them grounds for costs as well, yeah. No. Whether they would go for that, I don't know. I wouldn't be able to answer that. I don't know whether Jonathan was able to make an. I think it would depend what the details were.
Jyst i ddod fewn ar hwnna, dwi ddim yn gwybod y manylion fel Jane chwaith. Mae'r afon ddyfrdwy yn ardal gwydwraeth arbennig, felly bydd angen, mae yna obligiadau, habitats, regulations, assessments o'na. O hyd yn cymlethu ac arafu pethau lawr, felly dwi'n siŵr os mae yna pethau di'r ymgeisydd heb gyflwyno iddyn ni fanna, dwi'n gwybod, heb weld y cais, dwi ddim yn siŵr. Mae gen nhw berffaith, mae croeso iddyn nhw apelio, os maen eisiau penderfyniad yn gynt, ond yn aml ar hyn o bryd yn hapus i gydweithio hefo ni, felly wrach mae yna fai ar yr ymgeisydd yma hefyd, mewn ardal gwydwraeth arbennig, mae'n rhaid reid gwybodaeth eitha manwl ar effeithiau ar ardal gwydwraeth arbennig. Iawn, oce. Medrwn ni ddiwedd ar chi trwy e-bost. Diolch, ie, jyst bod o'n codi pryder. Diolch yn fawr. Iawn, diolch i fawr. Dwi'n ni mlaen i penderfyniadau i'r gwredig ceisiadau wedi caniatáu gwybodaeth. Tudalen 75, 76, 77, 78, 79, 80 ac 81. Dyma un cais ar y gwylod wedi wrthod ar gael 81. 82, gyda mae'n geisiadau wedi gwrthod i'r rhain o'n. 82, eto'r gwybodaeth. 83, 84. Yw gwestiwn gen rywun? Nad oes, awn ni mlaen i'r apeliadau. Mae'r un nyth Robi, mae'n un difyr iawn ac yn fanwl iawn hefyd, ynddo. Mae'n wedi wrthod. Mae'n gais arall hefyd wedi wrthod. Yw gwestiwn gen rywun ar y ceisiadau yma? So, Mr. Chairman, can I just add with me, Robin, that obviously that was application. I think we actually refused that. It was refused twice before, then went to committee, and committee went with the officer's recommendation, and it went to appeal. And it's interesting to note that the inspector sort of concurred with the fact that the functional test had not been met as well as the financial test. Yeah. So concurred with what our concerns were. And it was interesting in terms of financial tests, which the inspector has obviously put a lot of weight in relation to that as well. So yeah, for in terms of that, it's just obviously sort of rural enterprise dwelling applications that obviously sort of the test element, it was good to see that the inspector concurred with the fact that national policy had not been it wasn't going to it was going to conflict with national policy. So it was a good decision. Iawn, diolch yn fawr iawn, Jane. Diolch yn fawr. Dyna ni felly. Pwyllgor cynllunio ar ben.